Nechinsa inyechimambia yeritukoria rero irombe abasai yakorobekano konene goikase chinsemo chokene na maigerio gochia sabari michia ATC obare ko murunganeria okung'anya okwegetyo gyoko barachikura gochia se chinsemo echo abobisa babanyanyimbo nigo banyora chinga kichinkongu koirania obotoereru egento kirera omosangerikano gariganire nekiombe kyo bachori nechimbebe kia IBC amo nabarwaniriria bebirugo ao kurwase county ya Kisii konyara koba kugoterenigwa abosaya abo nigo baruta magena na gosaria nibo yebinto ao abwasaba busaba abanyanyimbo babetererirwa kuruta mario kyo kurusia mariga maiso elio konyara koba bakobaseberekania nege kore kenyara koba gekora gwebiara na barai ao gatia abo mugabana bwe county ya Kisii James Elvis Omarbongwae oyoborira barai bari bakoriga ebirogo ao byage siasa gutatumeka abasasi chinchira chitabwenereti na korento bosalia ase chinsemo ao nonya nabo ngwae nigamentiri buna gatie ebinto byenyare koba bikobora goika bono ngamone chiombe inye chigotumeka na baremi ase chinsemo echaso konyora amaigerio echitaramenyekana ase chiagenda goika chinga kiechiga gasi y'ubugabana natebigunga abantu aba ABC no barega agricultural training center bari na candidates bari bagotenera ebirogo by'ubugabana babwate meeting igo narangiri ubwage kiagera ATC yegandoche igo yasaligwa ebirore byatire ebirogo bisaregete nebite n'ekyombe kyare ngoro kyombe cyito chimbago bari kirusiri kyonsipi kyombe kyare ngo ekinde okibire nkiyo igo nakirega mbwata amayanda sana nanje bune gabana ina bere gabana bone ngakirega nakolire myaka yega nkora myaka 10 na twali robo sana na twali robo nene igerege tukyoboriri nanya kwa robo riri bonga ndibuno boyi nande china abakani bune gabana ino na abakaniri ng'abande bari bakoryo birogo by'ubugabana batayisaini nande onko bayirorera bona abagusiba mintesi mwaika genda mwaka chikuroni mugwakero omuntu uyu yere tayisaini egati yabaremya babwata umusangerikana chinseme echo na barabwati babisetie ogoichana kwabo God wari gosaba kamoranja baminto asegentege kia abarimi baminto ntori ko chigo gianjera asengencho ko twabwate birangeli bya byo konyera amafundisha maya lakini it was very unfortunate asengencho go disrupt anything it twabwate na mageri twabwate kuna twarangeri tuko jamuna abarimi pasombi gutwarenge koroke gutwarenge tumana go makonyora abantu nemiyoro nebiture namagana bago tuburukania stokworoke ribwe mangana yoborimi bato se twamenye ko kyari so bweribwe cyombe abantu dojo konyekera kurwa abande basira ntumeje sabagenda bucya Polo tochi kwa nyawala magana ka kuruturio katwa kwa ke twarange tuko cha tucho goku lakini nyasaye no muya otole ndire igotwa kamuja sichombe kwati kurwale ichombe kesa no twimigeza sichombe njako taka nyasaye no muya gaki atigira matuko 19 gochia sobochorio bonene bo chitariki kiando mutinyo 5 na 3 omwaka oyiga abarai ao bono nigo bagendete kuboria abana siasa kogenda gukora campaign cio morembe nenchire muyoko ene kiamune county ya Kisii yatigaire aso morembe abakristo bamitesi mwaika mwensi pi abaisilamu bamitesi mole na ababoliri musabere county ye kiagera ubuno boliri bwakire county wekamubo sabere oyonsa itani wekire county ko reporteri getaseni gia Voice of Victory korega chinsemo chia ATC meyo mochobo songo nchenkoro kwerik maube